community hall je inauguration stone laying je khai tongmani, abo khe budget romjak de na romjagwi da abo stone laying khlaijak na estimate cost bwswk khe khlaijak abo? Budget romjak already no 25ta community hall ni bagwi 98 crore thangnai. Chwng, honestly chwng sakha hinkhe chwngbo ADC o chalokmani 5 bosor kaha, chwng kisa le experience wngkha, chini oro rang omo hai allocate wngnai phainai chwng sai mano. Hinkhe hani bagwino chwng bono initiative nawi tabuk administrative approval expenditure sanction khaiwi chwng tabuk initiative nakha je 25ta community hall ni 4-4 koti thangnai. 4-4 koti ni almost 98 crore chwng thangnai. Wngkha hinkhe omo boni tenure bo tongo, jehetu 18 mas ni bising complete khainani schedule tongo. Hinkhe 18 mas o chwng dape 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 rang rwui thangnai. First phase, second phase, third phase omo hai khe final bill rwani moto chini oro rang kuloknai omo hai khe hisab khaiwi no omo already financial calculation khaiwi no omo khaijak. Oroni o mane baksa borok sai mane, mane allegation rwnai rok to sai tongo, boroni ADC rang se kwrwi, mane vote bwskango hai khe khaiwi hi sanai rok bo sai tongo. Omo waisa administrative approval wngjak, expenditure sanction wngjak, tini kok no tongo, hakim lore phano hukum loriya hwnwi. Tini Maharaja kwrwi wngphano, Purno Chandra kwrwi wngphano, omo waisa sanction wngjak, omo samung chengjak, omo samung chengjaknai hai se. Tini Purno Chandra no vote rwliya, Maharaj ni dol no rwliya, thik ase juda sorkar phai phano omo ma khainai hai se. Jebabe mane omo executive committee achuk laiwi decision najak, omono cancel kebo khai maya, rang bo phaiya wngya hai se. Systematically rang phainai hi hisab khaiwi no khaijak hai se. Hinkhe tei kaisa sir, chwng lukurokni bagwi je lukurok saimannani bagwi kebo kebo to sai tongo election bwskango stone laying khaio, kintu construction buphurungno kebo siya. Abo khe je tabuk stone laying khlaijakha, aborok khe construction buphurung simi chengjakno ebong borokni time bwswk rijak tong? 18 month construction complete khainani bagwi tongnai, already tender float khaijak ha. Norok net o naitugwi potrika rok naituk kha hinkhe nuknai hai se tabuk tender already nokhajak hai se. Tender omo to mane 25ta ni 25ta no nokhajak tender, omo process wngnai. Omo tender wngmani pore borokni je prokriya tongnai, acceptance wngnai, work order wngnai, boni pore samung chengjaknai hai se. Omo to purapuri tabuk je agency boni upor nirbhor wngnai je bophuru bo samung starting khainai. Chwng to kuno agency no daiti ni chen rwdi hin hwnmaya. Tani khe borokno time period rwjak tongo 18 month. 18 month no bo tabuk tangya, 1 bosor tangya khe pha tong tongmao. Bo last 6 month o phano pari rwmao hai se. Karon contract khaijak bo bai 18 month o ma pai rwnai hwnwi. Hinkhe bo 18 month jora to chwng je contract no rwo, agency no rwo, bono to ma naisinai ble. Hinkhe aswk sani public rok allegation roi tongha, tabuk sa si chengjaya phu, omo dalar si phu, ho hinkhe to chwng mungsa sawani oro jaga kwrwi. Kintu tabuk tender nokhajak, borok tender acceptance wngnai, tabuk election ni code of conduct wngya khosani joto prokriya khaithai bo pai thang painai. Tei kisa sir clear khaina muchungmani, lukurokni bwkhaktwi election je bwskang to phai tongo, tabukbo declare wngya kho. Election declare wngyani swkang kuno kaisa swk phano obo hai khe construction chengwi da manno? Community hall to construction tabuk chengma glak, tani hinkhe tabuk tender nokhajak, jeta kwbwi kok nokhawi borok bophuru borokni procedure painai, tender drop khainai, submit khainai, acceptance wngnai, bo to kisa time nangle, je time nangmani mutabek borok jodi aswkni bisingo acceptance mamani pore work order rwha hinkhe aphuru borok chengnai. Je election ni swkang jekha ma chengnai bo to kok kwrwi. Chini target to borokno 18 month ni bising pairwnai bo se chini nahormung.